Aji Hyang Widi Betara Brahma, Hyang Gusti Ngurah Cupak. Gusti Ngurah Cupak, prasida kangrereh ajin ceninge mai. Mai ka jagate. Terus, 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 terus. Dane Gusti Ngurah Cupak. Mirib cai parekan Hyang Kala, jaga lamun parekan jaga Kediri Raja. Inggih, titiang, titiang, mriki. Para sampai sareng Dewa Daya. Titiang sampun parekan. Oh, aliang sesae prabawan danene. Oh. Yen ngambil titiang ring tengahing segara. Wibawan Gusti lawan beda sekali Sang Hyang Baruna. Ayo. Gusti Ngurah Cupak ring tengah. Sekadi saya mau. Sing Sang Hyang mau. Aku mau tepuk, masa lo udah. Sang Hyang mau, Sang Hyang macan, gitu, rasa sekali ngomong. Nanti nih. Oh. Saya mau. Sing. Cuma mau kadi macan. Macan. Galak. Galak. Hei. Hei. Waduh, anaké bagus. Wénten sané ngiring dané daweg ring alas, alit dané sané wasta. Oh, das di puri. Inggih sampun ngantos ring puri, sampun. Aduh, Bos Siwa Mara. Gedé Ngurah Cupak adi badé ngrantak. Pang prasida nyidang ngalahang kala Yamaraja. Aduh, di sayembara sing kéto. Cai, Gedé Cupak sareng Yamaraja, nyén nyidang ngalahang Yamaraja. Kéto. Patut sakadi aturané, yang laris aturané. Walah, Ibu Dalu. Waliang adi galuh mai ka jalan. Sila yang ulun paprasida jaga. Inggih. Sané mangkin tios pidarta atur titiang. Wéntené jagat dané Gusti Ngurah ring Kopang. Wénten punika Paksi Agung sané setata mati-mati wong kala ngeruk wénten jagat Kopang Gusti. Sané mangkin sampun ampun antuk pikayun. Kéwala ada susun pikayun tiang kula. Adi galuh ning sayangan tiang kula. Inggih. Manut kadi orta biasa. Wénten puniki samaya, sang sapasira sané prasida mamargi Paksi Agung sané sakti punika wau ring Dané Gusti Patih. Ayo, bahagia. Adi galuh. Nu manyanyi anak ngajak buku anak yang kula. Beli Gedé Ngurah Cupak. Yén saja beli sakti mandraguna. Alih. Rabin ini pai di tetamanan itu lalu alih aku. Inggih, inggih. Inggih, gelis sang punika. Wandaya, pasti kasih pejalan yang kuat. Kula jen kula jatuh, keras, dalam. Yang sekali punika, tel bawa. Mangkin sapunapi pikayun ane. Kacang daging kayu kapan sampun. Niki, niki sané kayun. Oh. Oh. Ané jelék, ané jegégan, ané bagus, ané bencong, eh. Ayo saja bencong nih. Aduh. Hah? Mekatih. Oh. Balik tuh. Cing, orang mekatih. Eh, kacik. Cek, cedok tadi. Hah? Cedok. Oh, cedok. Oh, cek pasti cedok. Wah. Cek masih gitu. Gek, gek. Ayo, ayo. Anggur, anggur, anggur. Kalau sing mati, orang lu. Kalau sing mati, orang lu. Oh. Kéngkén, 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 api. Punapi? Mriki. Sekarang bawa. Dalu, dalu. Uduh, adi ayu jegég anaké buka. Dados selak, sampun marabian, dados selak. Iki tempatnya juga. Hah? Dados selak, ya. Alon-alon. Alusan sareng anak istri, alus-alus, dados tenang, gitu. Bengkel san, san buang nih kan Gusti, wé. Rayu ada mau rayu ini, tiang rayu ini, nanti tiang rayu lagu. Banyak ada dengan ya kalau. Ya, gitu, rayu, ada rayu, ada rayu. Ada rayu. Tapi yang ini, yang ini. Aku maunya kamu. Ah. Minggu kan? Bukan. Siapa? Apa minggu nano? Bukan. Oh, aku bukan ya. Wéh, ini sing kawan nih. Pecah lagi. Ada sing ada bilang gila. Bebas. Iya. Lah, yang apa mau keper kamu? Mau keper lah yang jawab bebas, yang Iya, bebas. Mau bulu lagi, jadi mau bulu. Mau bulu apa? Buka. Ini, ini, Bang, ini, ini. Wah. Bahaya. Oli. Tapi oli, oli. Oh, pura-pura jual rumah. Coba disuruh. Upah, upah. Eh, sorry, Helma. Baca lagi, Bang, ini, Bang. Ih, genit ya. Selemes. Aduh. Oh. Nyak bawa mobilnya dah, yin dan yang. Tahu nama dia yin dan yang? Yin tu putih, yang selem. Banyak cara pas foto di kampung. Nama gedé, gedé. Oh, ya. Gedé gitu, sih, ayo. Selem, selem, ada. Ada bicara, ada. Dia tuh tadi ada. Yang penting hati anteng. Mau sambal batut uné. Jangan ditutup-tutup. Yén ané uli goba saja kenang. Apa ada gendong-gendong? Nya lo nak gendong-gendong, sing lu gendong-gendong, nak mau tekol kuri dah, wah. Teng tong, teng tong. Demen ngalih berondongan, iki kena mau. Isi batur kedondong. Ya, isi batur. Wéh, isi batur kedondong, apa dong batur dacé? Sing batur dacé gitu. Apa? Batur salah. Batur salah. Salah. Kadang-kadang buah niki. Sak, sak, cepat, ngono weh. Bisa keles kabeh. Ngambul, nih, ngambul, ngambul. Weh. Woi. Woi. Eh, Radi, Radi, udah kemana Radi ya? Lagu nih, lagu. Kan bari dulu deh, dulu deh. Lagu, lagu, lagu itu. Lagu ini baru tanya. Lagunya pertama ini. Kenapa ini nyamuk? Aduh. Tuh, Adi, tuh, Adi. Ini padahal ini, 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 dia. Adi. Duh. Napi, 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 tunas Bli Agung, napi? Ngajak lu mau. Oh, kan mau. Ayo, Le. Adi, ayo. Ya. Inget pas Siwa Mara yang kula nuduh kasih. Eleng, eleng, eleng. Yes. Menapi, napi kayuné? Suksma pikayun Adi, bos Siwa Mara, ngajak anak ibu yang kula. Pang prasida marabian, ngajak anak ibu. Wih, Gedé Ngurah Subak. Nénten wénten asapunika. Titiang nak tresna kapining Beli Cupak, ya dateng. Beli asapuniki. Yang penting pepineh Beli Agung becik. Mangkin dumun. Mén? Dumun. Gusti Ngurah majanji. Hah? Mapan sakti tanpa ingan-ingan. Ya. Kal ngidang koné anyuti rupa dadi nak bagus. Nah, tuh jadi tagih janji ya. Mapan ada majanji gitu, seken sing sakti. Wau, yang punya mare, le, nah. Nika sampai penunas titiang, sampun ampun ya, kok. Presiden, icéné penunas titiang, sampun lah. Kalau kenapa ya? Boleh, Sandi. Ayo. Iya. Dadi Galuh wasa, tigang wasa, pitung sasi. Para candi adi inget kéngkén sekayan yang kono. Nah, nika sampun mangkin tagih. Nasi tiang kapining Beli Agung. Adi. Titiang, titiang. Pang prasida yén adi marabian ngajaki anak ibu ka Hyang Kala. Bisa baru dah, bisa, bisa. Mapan beli ngelah aji ya. Nah, itu, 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 itu. Apa? Lihat. Kami mesti berdua aji. Berdua aji, Betara Brahma. Ayo, Ratu. Ayo, Ratu. Aduh, pemesan. Aji yang di Betara Brahma, yang Gusti Ngurah Cupak. Gusti Ngurah Cupak, yang prasida kagrereh ajin celinge mai. Mai ke jaket.